Décoché. Première volée. Autour de la pointe, les objets sont plus ternes. On n'en sait plus le nom, à moins que ce ne soit le tien, le sien, le nôtre. Sur un banc de pierre, il s'agit de les plier en deux. Certains, ceux chez qui une flamme aura été allumée, fondent. L'été, sur la grève, près des genêts, la mousse reverdit. Les jeux sont faits. Rien ne va plus. Au moins l'argent sert-elle aux travaux là-bas. Ce n'est pas comme ces petits chez Fayon. Payés pour le bâillon, ici, beaucoup d'hommes ont le muscle agricole, gonflé par les travaux des champs. C'est à force de trop connaître que quelqu'un est assassiné, avant les concessionnaires de la mèche blonde, collés serrés, bavant, encore, en réunion. Ce ne sont pas des Legos, ces habitations détruites, pas des poupées, ces assassinés. Qu'est-ce qui t'intéresse? S'installe, tenaille, une graine d'uranium prête à exploser? Ah non, non, souvent l'honneur, le parfum, la paille, dans le village de l'enfance. On n'aurait pas cru ça possible. Conquistador. Nous croyons vivre sur un monde nouveau, mais nous vivons sur les ruines d'un autre, espérant que le sol tiendra encore quelques années et qu'une tuile ne tombe. Tuile qui fomente à l'intérieur de nos cellules, qui roule à tombeau ouvert sur les chemins de campagne, qui court-circuite les lois de la physique. Tuile familière, bolide crépitement de clavier, horde capricieuse. Ombre sur le chemin. Nous arrivons. Ensemble, sans abscisse ni ordonnée, perdus sous le feu, dans nos costumes d'aluminium, résolument modernes. Les fantômes n'ont pas de drap blanc pour masquer leur corps diaphane. Ils ne surgissent pas du passé pour détruire. Pour un peu, ils riraient. Ils ricanent. Les fantômes ne sont pas d'ailleurs, ils sont d'ici. Le carquois usé. Donner de la voix à des murs. Ce n'était pas un dessin, pas un mot, plutôt une rature, un point. Dire combien l'institution sans la mort, combien il s'agit d'être bien élevé, à hauteur de bite, et tout ce vent, dans les haubans, les parbattages qui cognent. La politique au devenir de publicité. On aurait dit qu'elle couvait, que c'était la couverture du crime, avec le silence là, en creux, jusque dans le creux sacré du refuge. Protéger la flamme, quand tout argument alimente le désastre, dans les pistons des moteurs, son bruit effréné, la sortie épouvantable, le signe paradoxal. Tenons bon, nous ramenons à bonne allure, au but, malgré les voyants allumés, ce boîte chauffe. Dans la presse nationale, on en oublie même de manger. C'est une partie macabre, un jeu dont personne ne connaît les règles. Naissance de l'ami, du frère, tout le long, toujours parti par Mont et par Vaux, habitant ici, envers et contre tout. Je te contrôle, je te harcèle, tous les ans je te fais un rapport. Ceux qui administrent restructurent, chacun sa peau. Qu'est-ce qu'on ne ferait pas pour? La radio couverte par le bruit du vent, des cris, pas de cap, pas de sens. Le navire ne tangue même plus tellement il est plein, un trop-plein morbide. Armateur cynique. La place est là où il n'y en a pas, où ce n'est pas à attendre, près de gens auxquels nous n'aurions pas parlé, dans l'étonnement d'une lumière nouvelle, mais aussi des nuits courtes, des écrasements. On entend le bruit des armes. Ceux qui doivent agir font de petits graphiques. Ceux qui doivent parler agissent. Par où passe la ligne, il y aura toujours le point, la poursuite de ce qui ne s'attrape pas. Et pour cause, les autres gisent, en bord de route. Une force ruine les tentatives, une gomme infecte. Et il faut bien qu'une chose écarte, brise l'enclos. Quelque chose qui ne soit pas une bannière scientifiquement. La joie de la chlorophylle et de l'oxygène mêlé, du passage des rosées, de l'élégance du bois au petit matin, l'anfractuosité de la roche, la nage, le jeu, la caresse.
Le bouquet. Comment supporter, porter dans les abysses cette déclinaison de l'aurore, cet appel sous la vague? Les bijoux de famille, le règne des rapaces heureux, ce petit habit de pureté et de richesse gêné par la pesanteur, ou, plus rarement, les ordures mangées par les vers. Rappeler le pire ne change rien, aggrave le creux encore, un peu en dessous sous l'échelle, jusque dans l'espace intérieur, menace de regard et de heurts, d'obscénité, désignant, nourrissant la cause. Comment l'attention prend-elle sur le vide? Avec de l'aigreur et du vide, les travailleurs font un mauvais vinaigre. Cela ne donne rien. Se détourner, se rendre en opération extérieure, aller, plutôt que se taire. Au trésor, à la faillite. La mécanique s'est enrayée. L'homme a réussi grâce à ses magouilles. La douleur le parcourt à longueur de temps maintenant. Une ombre qui n'est pas utile. Il aurait eu besoin de quelqu'un pour continuer, le protéger malgré ses colères. Sa vie n'avait pas été une bonne affaire. Il avait l'air du soldat qu'il deviendrait, faisant sauter des digues de pluie glacée. Un fruit gâté, dès le départ, à la recherche de souffle, de l'air, à longueur de temps. La maladie est restée, c'est elle qui gagne la partie. Un condensé de ce qu'a été la vie de ceux-là, celui-là, celle-là, le souffle court, comme de coutume. Sommes-nous dans les bras d'une étoile, d'une même famille, écoutant ces lettres-là, essayant un peu plus de chant, un peu moins de sens? La banqueroute au jardin, le soir dit que oui, la déroute est préférable. Le paysage, le refuge ne nous appartiennent pas. Qu'avions-nous cru? Nos questions sont mal posées. Seul importe de retrouver le flot des oiseaux, d'une robe, l'arrivée de l'automne, ce flot qui abreuve et ne blesse personne. Sont-ce des outils, les cercles que d'autres font au loin, quand on ne s'y attend pas, ou on ne s'y attend pas? Les tracteurs, les fumées lourdes qui emportent de sombres forêts, les odeurs de beauté dans la campagne, le frottement des peaux. Sont-ce des outils, le saisissement du froid, la partie de backgammon, la voix, l'allure de princesse? Sont-ce des outils, les joies de l'enfance, les balades, les jouets de Noël, l'attention de la vendeuse pour l'enfant rêveur et le passage de la douceur dans ses mains? Les enfermements, les figures, l'écart? De la pointe, ouvrir une coulée, décocher le cri, de ceux qui inventent la source, l'aménagement de perte, le ressort de la colère.